Yuk, ngobrol santai soal batuk pilek. Tahu nggak sih, batuk pilek itu apa dan gimana kita mengatasinya? Yuk, simak bareng-bareng. Batuk pilek adalah infeksi ringan pada saluran pernapasan atas akibat virus, seperti rhinovirus, coronavirus, adenovirus. Apa sih bedanya antara batuk dan pilek? Mari dengarkan ahlinya yuk. Batuk adalah respons alami tubuh untuk membersihkan saluran napas dari lendir, debu, atau iritan. Batuk bisa kering atau berdahak dan disebabkan oleh infeksi, alergi, atau iritasi. Sedangkan pilek adalah infeksi ringan pada saluran pernapasan atas yang disebabkan oleh virus, dengan gejala seperti hidung tersumbat, bersin, ingus berair, dan sakit tenggorokan. Gejalanya berupa batuk, pilek, sakit tenggorokan, demam. Penularannya terjadi lewat droplet atau permukaan yang terkontaminasi. Pencegahan dilakukan dengan rajin mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak. Terapi seperti istirahat cukup, minum air yang cukup. Dengan langkah sederhana ini, kita bisa melawan batuk pilek dengan efektif dan tetap sehat. Dari kami, Fitri Satlia, Ina Andriani, Melinda Dian Puspita, Michael Eliezer, dari Program Studi Pendidikan Profesi Apoteker Universitas Sari Mulia Banjarmasin.